Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawanku semua, dimanapun berada, mudah-mudahan hari ini kita masih berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, amin. Oke, kawanku, hari ini saya mengubang lagi. Saya mengubang sambal terasi, tempe goreng, ikan asin kapas-kapas, disertai dengan lalapan pete, sawi putih, terong, kacang panjang, kerupuk. Oke kawanku, seperti biasa sebelum makan kita berdoa dulu. Oke kawanku, mari makan. Hmm. Habis.
Pindah, kawan. Oke, kawan. Makanan sudah habis semua. Cukup di sini dulu video saya kali ini. Dan sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.